Okoy nijer do bang koa. Soben time pass lagad, mon lo unung lagad ko jagara. Neike do okoy do kai mai be? O madam, I love you. Auri ama principal tan judub te. Are ai do andi kin ain le otore setting ome. Jal jute. Are ayu mem pataw me yaar. Chuti chanam te gupchup jome idi miya. Dula. I love you. Ain do am lo te pyar hobaena. Ain ke andi nem chi? मुझसे शादी करोगी, मुझसे शादी करोगी। Seped ko meneng kana pia. Ihon ko makeup pure ko ojoran chi break up. Comment kete kaji pe. Abe oi, hani apanam nelem chi? Abe oi, ini do anya best friend tana. Ini do anya girlfriend tana. Ei, anya ma tana ini. Hello, ain bening kono bene sir, kaji ure nyebin chi? Iya madam, kuling ben. Jodi abin jon hapanum kin bitere te mendo hapanum lo andi bawa, abin abin era chilki bin urumi? Ain chinare urume? Dada hana kiring nyeda. Are nei na jake jana ka asi kedi, joko lekan jinso to asin teni. Emai endo. Idi me. Baute a mendo dichi. Jana re emaling. Nene na. Jario. China ama gajra enang ete sari ten rege mina miam. Dola seno lang ando jana kain kiring miam. Dada, chini manyi chi? 1 minute. Chini ma chaba kana. Jan kaji mana. Are Nipa. Ne mobile ben bagiada. Are dai. Dai phone ben bagia tanda. Dai phone ne. Kaji pe utu, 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 utu. Are bautia, niya mani min ro ro no ge joko judo no ben ima in richau nang. Acha bautia, rasi dorkar tana? Na kain rasi no ta joka ori. अबे साले। Rasi, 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 rasi. Che bautia rasi? Ha bautia, nene rasi manj menda. अबे साले। Ate anya ranim baine chi? Ayar te neya kaji mam ke raja okoy bai ke neya. Auri, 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 bautia. Are bautia, uba ben senot na? Dada, nipain senot na. Ain inpain senot na. Baigan.